Wow, lihat teman-teman, banyak rumput-rumput ya. Wow, wow, lihat teman-teman. Nah, lihat di sini ada mainan lagi teman-teman. Ini mainan mobil-mobilan warna oranye teman-teman. Wow, keren. Apakah mainan ini masih berfungsi? Kita coba dulu teman-teman. Wow, bagus teman-teman. Ternyata mainan yang sudah dibuang ini masih bagus. Keren ya. Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Wow, wow, wah kakak kaget teman-teman. Ini ada apa ya? Ini adalah tokek teman-teman. Wow, warnanya cantik sekali. Ini warnanya oranye ditambah ada hitam-hitamnya teman-teman. Wow. Oke, kita masukkan lagi ke dalam keranjang teman-teman. Ya, kita mencari lagi. Wow, lihat teman-teman. Tuh, ada mobil warna biru. Dan ini ada pengaitnya. Berarti ini adalah mobil penarik mobil yang macet teman-teman. Wih, ini kelihatannya masih bagus. Coba kita lihat. Wow, masih berjalan teman-teman. Wow, keren. Wow, wow, kita masukin ke dalam keranjang dan kita lihat kita dapat apa lagi ya teman-teman. Lihat, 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 lihat. Wow, indah sekali teman-teman. Ini adalah ikan Nemo si lucu. Nah, lihat. Wow, siripnya bergetar-getar. Wow, cantik sekali ikan Nemo ini. Ternyata di bawahnya ada rodanya juga. Dan juga penariknya teman-teman. Nah, ini adalah penariknya. Wow, keren. Oke, kita masukkan lagi dan kita akan mencari lagi teman-teman. Wah, di sini banyak sampah. Apa ini teman-teman? Wow, si buaya teman-teman. Wow, wow, wow. Katanya channel ini harus di subscribe teman-teman. Subscribe, subscribe, subscribe. Terima kasih buaya. Kita masukin lagi ke dalam keranjangnya. Oke, kita mencari lagi teman-teman. Wow, lihat siapa itu yang lagi bersembunyi teman-teman. Ya, wow, ternyata ini si boneka teman-teman. Dan boneka ini bisa bergerak. Coba kita lihat teman-teman. Twing, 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 twing. Wow. Oke, ini masih bagus teman-teman. Kita masukkan lagi ke dalam keranjangnya dan kita mencari lagi teman-teman. Wow, ini adalah si boneka anjing yang perempuan. Ini sangat lucu sekali teman-teman. Dan dia selain lucu juga, dia itu penolong anjing yang sangat baik teman-teman. Wow, wow, keranjang kakak udah penuh. Wah, kita akan hitung berapa yang kita dapatin ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, keren-keren. Wow. Oke, karena ini udah mulai hujan tuh ya, kelihatan ya. Udah mulai hujan. Cukup sekian dulu videonya teman-teman. Lain kali kita akan mencari lagi mainan yang lebih unik lainnya teman-teman. Dadah.